Belakang hambai, jibor jorani, kisi jora mama bai, kaji tani sana bagi ma fakya, kedua salni kore, sinoro kaisa agi jatri set tongon abo, demi sentangka, abon pore seng, buba garano, bisa se salai kubai, irano buba gara boni jisono, biri pani hote, semua kaisa di rohaka, kaum baru singkasi jatri set mama bagi buba garano belakang hambai, ge kami lukuro ko belakang sono, kopi sakamane. O jaga jeska pano jatri ser nango wati panti theke gari gura kanana osubida sarai khana school thanani osubida ge wati phai kangkan je bathman jaga kre ge semnori rahman bagai buba karana belekena hamba puran belekena hambai ni media persons rono sengtini lo nukhna bangtini lo nukhna sini kaitam samung sino lo bangtini lo nukha je kaisa hangka sini gang thagur kamiwo aro tiari hati ini tongo kaisa aro salkedek marominai aro ni kami ni borok ni sanmung tongmoni borok aro kaisa hati barsawo salni borok hati ingo kaisa hangke budbaro te kaisa hangke borok kokti salai ba sandin salo aro borok ni belai nangi tongmoni sini open market set hingga anthani borok phaike hangga ani sabjunalo asuk fan kri budget kri ni baginai yang saka bongnang ko apur ko khaje ang buba grabe sane gana jehetu omo buba grani constituency khobja go bahni apur ang borno ko gruban tongo abo haikeno chini amtoli kamiwo west takazona bisi oro mo kaisa hakudeng maro mune kamini borno kaisa demand tongmani je sanu tongmani je or kaisa passenger set chini ro sing agule ro thangla chini salrum thangla ko bom bok tongo kamini lukuro borni wati pampi ke bor oro bathangani thai kiri jaga kiri hanbagi agi bor khumsa chini passenger setama abo bai thangka inge salkedeng maro moi oro kamini bor mo demand tong tai kai sanke lampra hatiwo chini takado lampra hatiwo kaisa open market set salkedeng maro mone arani je bazar khane dukan phalo phalai bor ni demand tong mone omon bebang tine ang bobang thaniwa ang kaisa thani koi sai ke je bobagara amai ni constituency wo kaisa kaitam samung nangi tongkha je kaisa hangka passenger set te kaini ko open market set ge kamini lukurong ni je kabeng mung problem mong sai khanamra buba gara buchika no bos immediate no login anu saka je ning kaisa proposal de phaidi samung ni kang login ani office ka budi sabjuna ning nei ang buba gara thani mabenam sa ngo kaisa proposal ri khang login buba gara aro signature ri rohka ngo within hati basani bisingo o samung ongkhorka tai samung paikhetau kamini lukuro tai je hatini borok belai ko tongthuk jabache tai borok ani bisingti nginai buba grano tai sini tahu ni je edisi habangno hamaya paka tai ang tahu hane personally buba gran tesa hamaya ya pero buba grano belai ka hamai nangi tongmon jarawa sini lukuro kami am ten je lukuro no omake nangi tongmon manino man bagai ai kle hamai